A tie Ẹdo hia ba egbe. A tie Ẹdo hia ba egbe, wẹ Ẹdo hia gha dee o. A wẹ Ẹdo hia larre, a wẹ iran gha dee o gelegele. Wa tie Ẹdo hia ba egbe, wẹ iran gha dee o gelegele. I wẹ Ẹdo hia bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia fẹfẹfẹ gbegbegbe wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota, dọmwadọghẹ, dọmwadẹ ẹvbo ni dọmwadọghẹ ye, vbene ẹghẹ khare. Avbe avbe ọghe Ẹdo, ma hia gbe ẹbu, wa tie ẹvbo ba egbe, ọghe ẹre na ughan nọ o, ọghe ẹre na ughan nọ. Wa tie ẹvbo ba egbe, emwi hia tama ọmwa. Wa tie ẹvbo rre o, de owa ma, de owa ma, de odẹ ma, Wa hia bu khian, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Let us pray. This is time for Edo Moonlit Folklore Gathering. Today own is different. Call other people to join. So let us thank God in prayer. Ini erha kọghọ ọmọ kọghọ Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua rhunmwuda azi ne ọ ye ẹdẹ nẹ, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, ọ yan avan. Ma kpọnmwẹ Osanobua mwa, ọ na vbe rhie aro ima sẹ ẹdẹ nẹ, ima vbe do ru ọghẹ vbe mwa, a wo unu fiangbe mwa, ghẹ gha ọyẹnmwẹ ne ima, ọ gha fiangbe ne ima, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Wa bu khian, ọghe uwa nọ o. Emwa ne ọ ghi rre, ehe, Abusọmwa, a bu khian o. Afromodo, Ogie, ọ bu khian o. Osunde, ọ bu khian o. Wa kuyọ, wa kuyọ, etu uwa. Eni wa ni rre owa, a rhie Central ta vba, wa ru ẹse. Ọghe na, uwa nọ o. Wa ghi mu okun, a mu okun na tie ẹvbo ọvbehe ba egbe. Ọ wẹ iran gha deghẹ ọghe na uwa nọ o. Ẹhẹn, na do ya wẹ iran sọe. Uhọn ya, ma kpọnmwẹ Osanobua o. Uyọ Osanobua o. Emwi eso rrọọ, ne I ho ne I ya wewe. Ibota ne kuẹkẹkuẹkẹ ne ọ ma tan gbe vbe otọ, ifuan eha, ifuan enẹ, ifuan etẹn. A wẹ nẹ o, a wẹ nẹ o, ehẹn, a ghi ru. Ye eke ne a na ghẹ ẹre na, a na vbe ghẹ ẹre. You know, short, short videos. Ifuan eha, ifuan enẹ, ifuan isẹn, da dọghẹ. Evba. Ẹhẹn, oghẹ o. Erhunmwu ọghe Nọyaẹnmwa ọrọre. Erhunmwu Nọyaẹnmwa. Deghẹ ẹre. Ne iran tie Lord's Prayer. Ẹhẹn, ne ukpogieva. Psalm 1 Jọn gie. Ọ vbe rre evba. Ikemwi vbe Ẹdo, eha ẹre wa nọ. Ikemwi, ima rẹn do ya kemwi hẹ. Ra sẹ ọgban, ra sẹ iye eva, ra sẹ okigbe sẹ iye eha. Eha ọ rre evba o. Ido na gbe, eva, evidio eva a mu ye evba, ido na gbe. Ekhara ọghe nẹdẹ, ekhara ọghe nẹdẹ, ekhara ọghe nẹdẹ, vbene a rhie ekhara hẹ, ne ọ ghẹ nẹdẹ, ọ gbe ọ vbe rre evba. Wa hia ya ghẹ o, vbene a vbe la ghọ na, erriọ a vbe la ghọ ni, ọ ye kuẹ, kuẹ, kuẹ. Ẹhẹn, wa ru ẹse o, wa ru ẹse o. I have short videos, Ibota videos, short, short. I want you all to go. Okay? One is the Lord's Prayer. The other one is Psalm 23 in Edo. Then we are counting in Edo. There are three videos counting in Edo. 1 to 30, 31 to 40, 41 to 50, counting in Edo. Then we have Edo ancient poetry. They are all of them total eight, and we are going to be adding more to it. Ọ ya ghẹ o. Today we have riddles in Edo language. Riddles in Edo language. And then new Edo vocabularies. Today we have riddles in Edo language and new vocabularies, new Edo vocabularies. Wa dẹghe, oh, you see that? Eni wa, ọkoyọ. Ẹ na, ido na gbe, kevbe odiẹnmwẹ ọghe ọgbọn. Ido na gbe, kevbe odiẹnmwẹ ọghe ọgbọn. Zazae nọ o, zazae nọ o. Wa bu khian, yare, yare. Jama. A tobọ igbo o. Ẹhẹn. A tobọ igbo o. Wa rre evba. Wa rre evba. Ọtẹn ima rre evba, Abusọmwa rre evba. Ẹhẹn. Afrọmọdo rre evba. Vbe evba brother Sunday. Ẹhẹn, wa ya bu khian o. Ẹ o, a de o. Wa gie Agbido, Agbido. Ẹdo vbo? Ẹdo vbo? Wa rre evba, wa i wẹ alo. Wa Agbido. Wa rre evba. Uko. A te ni wa de yan do rhan do. Ehe. Ẹ o. A do rhan do, wa Agbido, alo. Sinẹ nẹgẹn. Sinẹ nẹgẹn. Ee? Sinẹ nẹgẹn. Sinẹ nẹgẹn. I do nọ. Na ọnrẹn, wa miẹn ekina sẹtin tọ ẹre. Ghẹ, na ya rhan tọ ẹre na khin o. A miẹn owẹ, wa, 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 wa. He, he. Yo. Vbene a ya rhan tọ ẹre, sinẹ nẹgẹn, sinẹ nẹgẹn. Vbene a ya rhan tọ ẹre, ẹ na vbe rhie iyobọ ne uwa ghẹ. A i miẹn owẹ, wa, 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 vbe wa, wa, wa. A ya rhan tọ ẹre do na. He! Sinẹ nẹgẹn, sinẹ nẹgẹn. A i miẹn owẹ nene emwi, nene emwi, vbe nene emwi, nene emwi. Ee. Yo. Eni wan ni rre owa, wa tie ẹvbo rre. Wa tie eni wan rre, iran do rhan tọ ẹre. Ọ ghi rha mwẹ ne ọ rre awa. Ọ ghi ye mwẹ ne ọ rre awa. Uki ne oka vbe ukpo na, uki ne oka vbe ukpo, uki ne ogieva ukpo. A ya ru ne egbe iran. Ẹ i mẹ, I vbe ye iran rre, emwi ne iran ma ma ẹre. Sinẹ nẹgẹn, sinẹ nẹgẹn. A rhan tọ ẹre. I vbe rhie iyobọ ne uwa, iyobọ ne u rrọọ na. A i miẹn owẹ nene emwi, nene emwi, vbe nene emwi, nene emwi. Vbe ọ ghi de evba, vbe ọ ghi de evba. Emwi eva gualọ bu uwa. Emwi eva kẹkan a gualọ bu uwa. Wa gbọn yọ. Wa gbọn yọ emwi eva ni. Ọkpa rre emwa, ọkpa rre emwa. Ọ rre evba. Uko. Ẹdo wa bu ẹre o. Wa bu ẹre, wa la rre o. Eo, wa rre. Sinẹ nẹgẹn. Sinẹ nẹgẹn. Ma ya rẹn do, I do nọ. Sinẹ nẹgẹn. Sinẹ nẹgẹn. Vbe rhie iyobọ rriọ o. A i miẹn owẹ nene emwi, nene emwi, vbe nene emwi, nene emwi. De ẹmwẹ ne ọ ghi rre evba, de ẹmwẹ ne ọ ghi rre evba. Ko! Ẹhẹ. Eni wa ni rre owa, wa i hiọn tota evba ban, wa rhie iyobọ rre. Sinẹ nẹgẹn, sinẹ nẹgẹn. Ẹmwẹ eva, ẹ ọ wi vbe ẹmwẹ eva na wa gualọ ladian. Ọ khian o, ehe. Ọ khian o, ehe. Ọ khian o, owo. Ọ khian o, eva. Ọ khian o, eha, eni wa rre owa, wa i kha nian. Ọ khian o, enẹ. Ọ khian o, isẹn. Ọ khian o, ọ khian o, going God. Hey, hey. Sinẹ nẹgẹn. Sinẹ nẹgẹn. Ee, a i miẹn owẹ nene emwi, vbe nene emwi. Iran vbe agbọn na nia. Yo, ọna khin, ẹtin Osa ọ bu khian. Si nẹnẹgẹn, si nẹnẹgẹn. Emwi eva, a wu evba. Si nẹnẹgẹn, si nẹnẹgẹn. A i miẹn owẹ iran mwẹ. Ee, vbe ẹvbi, ẹvbi. A i miẹn owẹ iran mwẹ vbe ẹvbi. Gọe. Ẹvbi. Ọnii ọre si nẹnẹgẹn. Si nẹnẹgẹn. A i miẹn owẹ iran mwẹ vbe ẹvbi. Ẹdo. Isiẹguare, a mu ẹvbi ye otọ. Ọ te a ki kherhe kherhe, iran mwẹ i do vẹ lahọ. Ọnii ọre si nẹnẹgẹn, si nẹnẹgẹn. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Iran vbe oko. Humphrey Igbinosa, ọ wẹẹ, ehianmwẹ vbe ekha, ehianmwẹ vbe ekha. Ọnii Igbinosa, ọ hia vbọ, ihianmwẹ, ahianmwẹ o, ẹhẹ, wa ghẹ ahianmwẹ o nọ gba, ahianmwẹ o, ahianmwẹ. Vbe ekha, ekha. Ihianmwẹ. Emwi na tie ihianmwẹ, ọ ye tuẹn, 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 tuẹn. A gha mu ẹvbi ye otọ, iran do gha khian, khian rre vbọ. A miẹn owu iran vbọ vbe ẹvbi. Oh! Okay. A i vbe rre evbare. Igbinosa ọ khian ọghe wa. Afromado ọ khian ọghe wa. Afromado ọ dẹgbe gbọn wẹ. Okay, wa hia kha, baba, ọ wẹ, wa ya kha, ọnọgbẹn, wa ya kha. Emwi na ya kha ẹre wẹ, a mu ẹvbi ye otọ, ofigbọn, ọnii ọre ẹvbi. Wa mu ẹre ye otọ, ọ suẹn a ki, ọ suẹn a ki. It begins to coagulate. A vbe hiẹn mwẹ, avbe ihianmwẹ, ihianmwẹ, ọnii little, little ant, iran do la ọ. Iran do la vbọ, iran do a khian yo khian rre vbọ. Eso i wulo yọ, ẹdẹ agbo gha do gha ihianmwẹ, ihianmwẹ, iran gha khian khian rre vbọ. Sokpan u miẹn owẹ, owẹ iran vbọ, odẹghẹ ẹre. Ẹmwẹ agbọn ẹre nọ. Erriọ wa nọ. Ẹ ma miẹn ọmwa ne ọ gbe ọdia kpe obọ nẹ do hia. Oh, oh. Ọna ghẹ do, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Isiẹguare, ee. Ya ba. Ọna ido nọ rrọọ na, ido nọ dee, ido ọvbehe dee o. Ẹdẹ Friday nọ dee, ido ọvbehe dee. Wa tie ẹre uwu ba egbe. Ughẹ mwẹ ne a gbẹn na ye emwa. Enẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan. Ehan na, ọta na hia i nọ na, eva nọ, uwu ẹmwẹ na, a na miẹn ewanniẹn ne ọ rrọọ. The answers to the following idioms are going to be found from here. Ka bọ dian oyọ. All right. There are two idioms we are going to deal with now. The answers are there. Yeah. Oh. Ka bọ dian oyọ. Ẹrhiọn ne a ya mwẹ amuo ne ọmwa, ọre wa, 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 wa. Ẹrhiọn ne a ya mwẹ amuo ne ọmwa, ọre wa, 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 wa. Vbọ khin, enẹ agbọn iran ye emwa, enẹ, owo eva, eha enẹ, de ne ọ khin vbọ? De ne ọ khin vbe enẹ na, owo eva, eha enẹ? He! I tie ẹre ma wa, wa tobọ uwa tie ẹre. Ẹrhiọn. A ka bọ dian oyọ. Ẹrhiọn ne a ya mwẹ amuo ne ọmwa, ọre emwi ne agbọn ye emwa, owo eva, eha enẹ. Ọkpa vbọ ẹre nọ, de emwi ne ọ khin? Ho! Ẹrhiọn ne a ya mwẹ amuo ghe ọmwa, ne a ya ye ọmwa rre, ọ ghi tohan, ọ ghe ekhọe ne ọ ma, ẹrhiọn nọ. Ne ọ rre uwu idadọghẹ, ne a ya ma mwẹ amuo ne ọmwa ọvbehe. De ne ọ khin vbọ? Hehe, emwi ne agbọn ye emwa. Ọ khian o, goyin owo. Ọ khian o, eva. Ọ khian o, eha. Ọ khian o, enẹ. Ọkpa vbe enẹ ni nọ o. He! Ọ khian o, isẹn. Goyin, he, he, goyin, he, goyin, he, goyin. Gọ. Ọmwa hia mwẹ emwi ne a kha na, sokpan emwa ne bun mwẹ na, ẹrhiọn ne a ya mwẹ amuo ne ọmwa ọvbehe, ne a ya ye ọmwa ọvbehe rre, ne a ya to ọmwa ọvbehe. Ẹrhiọn. Gọ. Ẹdo, oko. Ọnii ọre ẹnina. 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 Ọghe ọmwa ọvbehe. Oko. Ẹnina. Ẹ orhiọn na fi ekpa, ẹ na ya gbe ubi, ẹ na ya zẹ igho, uwu orhiọn, uwu ekhọe, ẹnina. Aigbe, aigbe. Richard Osunde, ọgbẹ. Ehe. Jesse Jazz, ọgbẹ. Abusọmọ, ọgbẹ. Oko. Oko, a i vbe rre evbare. Iyọ fu iran eha. Iran eha. Abusọmọ. Ẹnina, okay. Ẹnina. Ẹ wa nọ. Iran eha wa gbẹ. Ọkobọ ne iran eha. Ọgẹdẹgbe kpa. Isiagua, ye. U mwẹ ẹnina. Baba wo ne ọ gha mwẹ ẹnina, ne ọ tuẹn. Iyeye wẹ ne ọ gha mwẹ ẹnina, ne ovbi iyuẹ. Gha mu emwi ra o, ne a ya rhie obọ ne iran. Ai, ọmwa ne ẹ i mwẹ ẹnina, ẹ sẹtin na erhunmwu Osanobua. Avbe dee o. Hehe. Emwi Ne a ya rẹn ehe ne uwu rae, ọre wa, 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 wa. Emwi ne a ya rẹn ehe ne uwu rae, ọre wa, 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 wa. Emwi na gbẹn evba, de ne ọ khin vbọ? Emwi na na gbẹn evba, de ne ọ khin vbọ? A mu ugbo, a fian uwu yọ, ne a ya rẹn ọghe odẹ ọmwa dọghẹ, uwu gha rrọọ. A gha bọ owa, uwu gha rrọọ, ne a ya rẹn ke da dọghẹ la ne ọ bọ owa yi. Ẹhẹn. Emwi ne a ya fi ghe ẹre, ma fi ye yọ ne a dẹghe ẹre vbe uwu ni, ma ghi tie ẹre. Eo! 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 Emwi ne a ya rẹn ehe ne uwu rae, vbe do a tie ẹre, emwi na gbẹn evba, wẹ de ne ọ khin vbọ? Wẹ de ne ọ khin vbe ne ẹnẹ na, ne a ya rẹn uwu, uwu, ke da dọghẹ lae. Ẹmwata, oko? Oko, eni wa rẹn rre owa, wa rhie iyobọ yọ. Wa rhie iyobọ yọ, ne a gha ye egbe rre Ẹdo nẹdẹ. Ẹmwata. Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, ọ khian ru eha, ọ khian ru enẹ, ọ khian ru isẹn, ọ khian ru goi, ọ khian goi, ọ khian ru goi, goi. Gone. Eni wa rẹn rre owa. Ọ ma rhie iyobọ yọ. Eya. Wa re ho na họn obọ uwa ẹdẹ ọvbehe. Wa vbe ẹdẹ Friday nọ dee, eni wa rẹn rre owa ne iran vbe tọ ghi iran ladian na vbe họn. Erriọ nọ. Ẹ na. Ẹ na khin. Sorry. Ebẹn. Ebẹn. A gbe uwu, a sẹ ebẹn yọ. Ebẹn. A sẹ emwi eso a, ne a ya dẹghe, a sẹ ebẹn. A ye ikhinmwi sẹ ebẹn. A ye ọmọ ru ebo sẹ ebẹn. A ye uwẹn rhiọnta sẹ ebẹn. A ye, ọikhin, emwi ke na dẹghe, ewanmwẹ, ewanmwẹ sẹ ebẹn. Ebẹn ọre uwu. Idandẹghe ni, ọ wa re uwu. A viọ owẹ ye otọ ẹghẹ nẹdẹ, ọnii sẹtin sẹ ebẹn. Emwi ne a i do agbọ yọ otọ na ye owẹ ivin ni, ọnii ọre ebẹn. A deba mwẹ. Ebẹn, ebẹn. A deba mwẹ. Afrọmọdo, Ulaba wẹ na gbẹn yọ, Ulaba rre emwa. Ulaba, Ulaba wa gun ladian. Ẹhẹn. Osunde ọgbẹe. Osunde ọgbẹe. Yọ wẹ Osunde. Abusawan, ọ wẹ ikilo, ọ wẹ ikilo. Ikilo. Jasi Jad, ọ wẹ ikilo, ọ wẹ ikilo. Wa. Afrọmọdo. Ọ khian wa. Ọ te gbọmọ na, I khian wa. Ẹ o. Ebẹn wa nọ. Ebẹn. Wẹ sẹ, brother Osunde. Na gbẹ. Ikilo ọre ẹmwẹ na mu ẹdẹ iyeke ẹre ma mwa, a mu ẹn ye omuẹn rre. A rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ, a ba mu ẹmwẹ ọvbehe ladian. Ẹhẹn, ne a ba ghọghọ ni nọ. Ọnii ikilo. A mu ibiẹka, obọ aburo, emwi ne ọ ru ne ọ ma gba, ọ gha zẹ kilo. Ọnii ebẹn, ọkhọria. Evba ni ma ru ẹsẹ na, ẹnẹ do tangbe. Emwi eha, emwi ẹnẹ ne ima ru ẹre, ọ vbe la ma orhiọn. Wa hia ru ẹse, wa hia ru ẹse, wa i gbe ọre evba, wa nene iwan rre owa, wa ru ẹse na rre. Amiẹn, a ye ọghe ima kevbe iye ima, a gha ru owa kevbe okuan rinmwian owa ẹre nọ. Uki ne oka, uki ne ogieva, vbe ukpo ima ya ye emwi iran rre, iran ya kpasẹ ima ya rrie ẹrinmwi ọfumwegbe. Erriọ ọfumwegbe a vbe a rrọọ nẹ, erha ima vbe iye ima hia fẹ ne ọ rhie owa. Emwi ne iran ma ma ẹre, ọ si mu ọyẹnmwẹ. Rhunmwuda, Ẹdo ne ẹvbo ata, ẹ i ma khin. Ẹdo ne ẹvbo arre, ẹ i ma khin. Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ. Wa hia nọ rre, Abusọmwa, Abukhian, Afromodo, koyọ u, Taxi Jazz, eni obọ nuẹn. Usunde, dọmọ o, eni obọ nuẹn. A vbe rre evbare, Akinsọya, koyọ u, Ọbokhian o. Ẹhẹn, Igbinosa, koyọ u, Ọbokhian o. Ẹhẹn, ọ vbe a rre evba ban ghẹ, yẹn Somebody TV, Ẹfosa TV, ọ vbe a rre evba ban, ẹhẹn, wa wẹ sẹ owa na rre, Osanobua deba uwa, ne ọ ru uwa ne uwa rẹn ra vbe o, afiangbe Osanobua wa gha miẹn, ẹhẹn, wa koyọ, ẹhẹn, wa koyọ, wa koyọ, wa gba ba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn ya do, wa ghẹ mianmian wa rhie ikpiabọ ne ogie yọ o, ne a ya rẹn ẹghẹ ọghe ima na ọghe Ẹdo, ọ vbe mwẹ ọyẹn ọ vbe ima, ikpiabọ ne ogie, a i rhie ẹre yọ. Ọ ma, ẹdẹ Friday nọ dee, te emwa ba egbe, egbọ na ma ru, uzọ Friday nọ dee, egbọ nọ na ma ru, wa gha rhie ba ẹre ne ọ vbe bun kherhe, ẹhẹn, ima hia do aro ẹre, ne ọ la orhiọn, ẹhẹn, wa wẹ iran do, wa bye bye. Asayama, bye bye o.